আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন স্বর্ণকমল। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ-অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Bwrwirok muchung khe joto khlai mano, bwrwirok manya mungsa kwrwi hwnwi abono phunugwi rwkha Rani Ahilyabai Holkar. Char salo Rani Ahilyabai Holkarni Philthamra achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Town Hall nogo BJP Sodor District Urban Area Committee ni luajijakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phaisal horo Bortola Outpost tei Agartala West thanani thansa chaitokmung bai Bortola bazaro raid khlai manjakha 210 gram brown sugar. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha police. Borokni mung Gopal Das tei Rakesh Debnath. Chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni haste beremni Biennial Annual Conference. Chati kwthar mwswngwi conference pandano chengsawi rwkha MP Rajiv Bhattacharjee. Narwai motom wngwi manjakha Cabinet Minister Tinku Roy, manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. Gumoti hangkorni DM Torit Kanti Chakmani sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwi phainai 2nd June salmario Gumoti hangkorni DM, SDM, BDO office tei hapangni joto tangnokno tala khakrebai rwnani saklaimung rwkha YTF. Chasalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Phaisalo Longtrai International Private Limited ni luajijakma bai Kalinagarni Muktodhara Utsav Bhavan-o No. 24 Partnership and Dealers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao manjakha No. 24 Partners Trader Association ni achukphang Sumit Das, Longtrai Distributor Family Member Jadu Gopal Roy Chaudhary, Club ni tangphang Kiranjit Mondal, Longtrai Private Limited ni nokphang eba Managing Director Ratan Debnath, HR Manager Supriya Gop akosong. Haste hapangni saktharmung bai chasalo Agartala ni kaisa hotel nogo khlaijakha NER Stakeholder Program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma tei Health Secretary Kiran Gide no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Bwrwirok muchung khe joto khlai mano, bwrwirok manya mungsa kwrwi hwnwi abono phunugwi rwkha Rani Ahilyabai Holkar. Chasalo Rani Ahilyabai Holkarni Philthamra achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Town Hall nogo BJP Sodor District Urban Area Committee ni luajijakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Chasalo BJP Sodor District Urban Area Committee ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Town Hall nogo palaijakha Rani Ahilyabai Holkarni phil thamra achaimani sal. A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, State BJP ni achukphang eba MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo a salo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Rishi Munishirokno twi koklamrok salaikha hinkhe aswkno hamkrai wngo hoda tei hakotor. Joto thaini bwkhaktwino lukurokni hamkrai phainai. Abo haikheno Rani Ahilyabai Holkar Pandit swikwrwng artisans artistrokno kaham khe naikolwi tongo hwnwi. Abo haikheno Rani Ahilyabai Holkarni justice rwmarok joto sio hwnwi. Bwrwirokni bagwi rwng swrwngmung samung khlainani bagwi bwrwirokno sep sap rwnani bagwi samung khlaikha hwnwi. Abo haikheno tabuk hakotorni montri bokhorok Narendra Modi bwrwirokni bagwi samung khlaiwi tongo hwnwi sakha. Aboni logi logi haste haphangbo bwrwirokni bagwi samung khlaiwi tongo tabuk hwnwi. ক্যাডারগুলো আছে বা ওদের যে কার্যকর্তারা আছে, ওরা কিন্তু পলিটিক্স বা রাজনীতি এবং তাদের যে ফিলোসফি, সেই নিয়ে কথা বলে। আমাদের কাছে এত বড় বড় মহিষীরা আছেন, তাদের সম্পর্কে যদি আমরা সাধারণ মানুষের আজকে চা স্টলেও যদি বসি, আজকে কোনো স্কুলেও যদি লেজার পিরিয়ডে আমরা বসি বা কোনো জায়গায় আমরা বসলাম, সব জায়গার মধ্যে অফিস কাচারিতে আমরা যদি এই ধরনের বিষয় নিয়ে যদি আমরা আলোচনা করি, তাহলে আমাদের সমাজেরও মঙ্গল হবে, দেশেরও মঙ্গল হবে এবং আলটিমেটলি মানুষেরও মঙ্গল হবে। আমার এখানে ওনার সম্পর্কে যেটা জানলাম, সেটা হচ্ছে তিনি পণ্ডিত, কবি এবং কারিগর শিল্পীদের প্রতি অত্যন্ত যত্নশীল ছিলেন, যে কারণে উনি যে মারাঠি কবি মোরোপান্ত এবং সংস্কৃত পণ্ডিত খুশালি রামের মতো বিখ্যাত ব্যক্তিরা ওনার যে সম্মান দেওয়ার কারণে উনি যেভাবে সৃষ্টি করছিলেন এইসব বিষয় নিয়ে, যে কারিগরি শিল্প ইত্যাদি, তখন ওনারাও কিন্তু ওনাকে সাংঘাতিকভাবে ওনাকে সম্মান দিয়েছেন। আমরা ওনার ন্যায় বিচার সম্পর্কে আমরা জেনেছি এবং আমরা কাশী বিশ্বনাথ মন্দির, যেটা মুঘল আমলে ধ্বংস হয়েছিল, সেটা ওনার প্রচেষ্টায় সোমনাথ, গয়া, দ্বারকা, কেদারনাথের মতো অন্যান্য পবিত্র যে স্থানগুলো, সেগুলোকে উনি পুনর্নির্মাণ করেছেন এবং সেগুলোকে উনি হাত বাড়িয়ে দিয়েছিলেন, সেগুলো যাতে আবার নতুনভাবে আবার তৈরি করা যায়। মহেশ্বরী শাড়ি সম্পর্কে ম্যাডাম বলেছেন পুরো বিস্তারিত। এখন মহেশ্বরী শাড়ি এখন সবাই জানে যে মহেশ্বরী শাড়ি উনি কিভাবে একদিকে নারীদের শিক্ষা দিয়েছেন, আবার নারীদের কর্মক্ষেত্রে যাতে নিয়োজিত হয়। তৎকালীন সময়ে ভাবুন, এখনো কিন্তু আমরা কিন্তু একই জায়গায় আছি, মহিলাদের ঘরের ভিতরেই রাখি। এটা আমার বাড়িতেই হোক, আপনার বাড়িতেই হোক, যে না, কোথাও যেতে হবে না। তৎকালীন সময়ে তাদের শিক্ষার দিকে যেভাবে উনি কাজ করেছেন, ওনাদের কাজের সুবিধা করে দিয়েছেন এবং একটা ব্র্যান্ড মহেশ্বরী শাড়ি আজকে এখনো এটা চলছে এখানে। সত্যিই আমরা আজকে ওনার সম্পর্কে জেনে আমরা খুবই খুশি এবং যে আমাদের সোশিও ইকোনমিক্যাল যে স্ট্যাটাস মহিলাদের মধ্যে, সেটা তৎকালীন সময়, আজকে ভাবুন, 300 বছর আগে শুরু হয়েছিল। আর আজকে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যখন 2014-তে উনি প্রধানমন্ত্রী হিসাবে দেশ চালানোর দায়িত্ব নিলেন, এরপরে কিন্তু মহিলাদের প্রতি যেভাবে উনি কাজ করেছেন, ভাবলে অবাক হয়। এই যে লিগাসি তৎকালীন সময়ে শুরু হয়েছে এবং সেই ইতিহাসের উপর ভিত্তি করে এগুলো কিন্তু হচ্ছে। আমরা ওনার সম্পর্কে এটাও জানি যে অত্যন্ত উনি শিব ভক্ত ছিলেন, ম্যাডাম বলেছেন অলরেডি, এবং সেখানে নন্দীর চিত্র বহনকারী মুদ্রা উনি তৈরি করেছিলেন এবং ভগবান শিবের পর্বত সেগুলো উনি ওনার কার্য সময়ে এগুলো করেছেন। Tabuk bwrwirok kaisa thaio phano ungkulugo kwlaiwi tongliya. Abo tabukni jorao nukjagwi tongo hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwi teibo sakha Bharat hakotorni laibumarokno twiwi saimanani nango hwnwi. Abono karwibo bwrwirokni bagwi kaham thaio samung khlainani sep rwkha hwnkhe borok teibo swkangwi thangnai. Abo hai kheno Rani Ahilyabai Holkarni biography ni simi inspiration naharwi phainai salo samung khlainani kobokmung rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. কিন্তু এখনো মাঝে মাঝে আমরা এখন যেহেতু সোশ্যাল মিডিয়ার দৌলতে অনেক জায়গায় এগুলো আমরা দেখি, অনেকে করে, কিন্তু সেগুলো আমার মনে হয় তখন তো এগুলো নিয়ে প্রপাগান্ডা করার বিষয় না, মনের থেকেই কাজটা করেছেন। এর থেকে আমাদের শেখা উচিত যে আমরাও মানুষের যখন এই ধরনের সমস্যা হয়, কোথাও কোনো রকম যদি এই ধরনের মানে বসিজমের যে বিষয় বা কারোর উপর যদি অত্যাচার করা হয় অন্যায়ভাবে, সেগুলো কিন্তু ওনার যে দেখানো পথ, সেই পথে আমাদের চলা উচিত। আমার মনে হয় যে উনি প্রমাণ করেছেন ওনার যে চিন্তা ভাবনা, যে নারীরা চাইলে সবই পারে, নারীরা চাইলে সবই পারে। আমাদের রাজীববাবু প্রায়ই বলে, নারীরা পারে না এরকম কিছু নাই। নারীরা ইচ্ছা করলে সব পারে। এবং এখানে ওনার যে বিষয়গুলো আজকে আমরা দেখলাম, যে বিভিন্ন মন্দির, ঘাট, রাস্তা, পয় প্রণালী এবং ধর্মশালা ইত্যাদি উনি করেছেন। শুধু রাজকর্ম না, এগুলো আমরাও কিন্তু এখন করতে চেষ্টা করি, কিন্তু তৎকালীন সময়ে যে আর্থিক অবস্থা সেরকমও ছিল না, তারপরেও মানে উনি সেই কাজগুলো করেছেন। আমাদের যে কাশীর ঘাট, সোমনাথ মন্দির, তার পুনর্নির্মাণ। Bwrwirok muchungkha hinkhe jotono khlaiwi mano, bwrwirok manya mungsa kwrwi hwnwi. Abono phunugwi rwkha Rani Ahilya Bai Holkar. Kwbangma mondirno teisa swnamkha Rani Ahilya Bai Holkar. Abo haikheno aswk dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আরেকটা জিনিস আজকে এখানে আলোচনায় যেটা আসলো, সেটা আমাদের সত্যিই আমাদের জীবনে আমাদের শেখার বিষয়, যে বিপদে স্থির থাকা। আমরা অনেক সময় কিন্তু ইমব্যালেন্স হয়ে যাই। শুধু তাই না, বিপদ তো দূর হোক, আমরা যদি দেখি যে একটা পোস্ট আমরা পেলাম না, সেই পোস্ট না পেলে আমরা অস্থির হয়ে যাই। আর এখানে উনি তো বিপদ, এইরকম বিপদে ছিল, সেই বিপদের মধ্যেও স্থির থাকা, যে আমার লক্ষ্য, আমি যে কাজে এসেছি সেই কাজটা আমি করব, সেটা একটা। আর ঠিক সময়ে সঠিক যে সিদ্ধান্ত নেওয়া, ওনার কাছ থেকে শেখার মতো। মানুষের জন্য কিছু করার যে চেষ্টা, তার মধ্যে যে একটা লিডারশিপ, প্রকৃত নেতা কিন্তু এই যে তিন চার কোয়ালিটি আছে, যদি হয়, তবেই প্রকৃত লিডার হওয়া যায়। এগুলো এই কারণেই আজকের যে অনুষ্ঠান, তার মাধ্যমে আমাদের শিক্ষা নেওয়া উচিত। এবং তার যে কর্ম, আদর্শ এবং নেতৃত্ব, নতুন যে যারা আমাদের প্রজন্মরা আছে, সেই দিকে তাদেরকে দিশা দেখাবে, আমি আশা করি। এবারে অতিথিবৃন্দ মহোদয়গণকে উত্তরীয় এবং Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha State BJP ni achukphang eba MP Rajiv Bhattacharjee, State BJP bodolni Mohamontri Rabindra Raju, BJP Sodor District Urban Area Committee President Asim Bhattacharjee no khobwi tei kubun BJP ni adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phaisal horo Bortola outpost tei Agartala West thanani thansa chaitokmung bai Bortola bazaro raid khlai manjakha 210 gram brown sugar. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha police. Borokni mung Gopal Das tei Rakesh Debnath. কাঠামো স্যার একটু পরে বা একটু বয়ে রাখেন, আমরা একটা জায়গাতে আছি আর কি। Haino hai phekmani manwi khwnwi naitokmungo ongkhorwi kaham manmari mankha West Agartala thanani police. Hasteo salbrumno thakliya phekmani manwi khwnwi manjakmani eba phekmani baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno phasal horo Bortola outpost tei West Agartala thanani thansa chaitokmung bai Bortola bazaro raid khlai 210 gram brown sugar naitugwi mankha police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Borokni mung Gopal Das tei Rakesh Debnath. Patimungno twiwi sodor bwkhaksini SDPO Deboprasad Dotto sakha koktwma thumnairokni bwskango kok sana thangwi. Lai thangnai 4 April salmario Mongoldev mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaimani West Agartala thanani police. Aboni yagulo patimungno twi kok songpringmani yagulo Gopal Das tei Rakesh Debnath mung kasui phaikha hwnwi sakha sodor SDPO Deboprasad Dotto. অভিযান যেটা ধারাবাহিকভাবে চলছে, সেই ক্ষেত্রে গতকালকে একটি সাফল্য পাওয়া গেছে। পশ্চিম থানা ওসি পরিতোষ দাস এবং বটতলা থানার, ফাঁড়ি থানার ওসি শুভদীপ, ওরা জয়েন্টলি একটা অ্যাকশন করেছে। আপনাদের মনে আছে কিনা জানি না, গত মাসের 4 তারিখে আমরা মঙ্গলদীপ নামে একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছিল। তার সাথে অনেকগুলি এনডিপিএস আইটেম আমরা পেয়েছিলাম। বিশেষ করে তখন আমরা 11 gram brown sugar এবং 2000 কন্টেইনার পেয়েছিলাম ব্রাউন, মানে, ইয়াবা ট্যাবলেট এবং ব্রাউন সুগারের। তো তখন আমরা জানতে পারি এই গোপাল দাস নামে আরেকজন তার সঙ্গে ছিল, কিন্তু তাকে ধরতে পারিনি আমরা তখন। তো পরবর্তী সময়ে গতকালকে রাত্রে 9টা নাগাদ বটতলাতেই বাজারেই রেড করে সেই তার সঙ্গী যেটা ছিল গোপাল দাস, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তার কাছে 210টা brown sugar container পাওয়া গেছে এবং তার সঙ্গী আরেকজন রাকেশ দেবনাথ, ওকেও অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তো এটার উপর একটা সুনির্দিষ্ট কেস নেওয়া হয়েছে এবং আজকে তাদেরকে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে কোর্টে প্রেরণ করা হবে এবং পুলিশ রিমান্ড সময়, মানে, পিরিয়ডটাতে ওকে জিজ্ঞাসাবাদ করে বাকি কোনো অ্যাসোসিয়েট বা তাদের, মানে, কোথা থেকে মাল সংগ্রহ করে, কি আসে, সবকিছু আমরা জেনে নেব। বাজার মূল্য আজকে যেটা আছে সেটার বাজার মূল্য 25,000। ওর বাড়ি কোন জায়গাতে? ওর বাড়ি হচ্ছে, জয়নগর, নবদিগন্ত তার পাশে, মানে পেছনটা। ওর সাথে কি কোনো গাড়ি ঘোড়া আটক করা হয়েছে? না। কতদিন ধরে ও? মিনিমাম, মানে, আমাদের অনুমান 6 মাস ধরে, গত 6 মাস ধরে ব্যবসা করে আসছে। Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo phasal horo o khoroknwi drugs paniya khlainaino arrest khlaikha West Agartala thanani police. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Police remand sanwi chasalo borokno Hangkor Dorbar Nogo tisakha West Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni haste beremni Biennial Annual Conference. Chati kwthar mwswngwi conference pandano chwngsawi rwkha MP Rajib Bhattacharjee. Narwai motom wngwi manjakha Cabinet Minister Tinku Roy, manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. উত্তরীয় তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নিচ্ছি। এই আলো যেন আমাদের পথ দেখায়, শক্তি যোগায় এবং আগামী দিনের প্রতিটি পদক্ষেপকে সফল ও সুন্দর করে তোলে। Bisiknwi pungmani yagulo chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni haste beremni Biennial Annual Conference. Chati kwthar mwswngwi conference pandano chwngsawi rwkha MP Rajib Bhattacharjee, narwai motom wngwi manjakha Cabinet Minister Tinku Roy, manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surojit Pal, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Assistant Secretary Manas Debbarma no khobwi hasteni dalbidal hangkor tei kwrwng kwrwng bwkhak state ni koktwma thumnairok. Pandao kok sanani thangwi Rajya Sabha ni MP Rajib Bhattacharjee sakha, kaisa kok bothomno jotono kosiwi naharnani nangnai, kokthum bedek bai kwrwngjak bororok society no control khlaiwi mano. Hapang tei tong kosong lukurokni bisingo raidani samung khlaio koktwma thumnairok hwnwi. রাজনৈতিক নেতা এবং সাংবাদিকদের মধ্যে একটা নিবিড় সম্পর্ক বলা যেতে পারে, আবার কোনো কোনো সময় তিক্ততার সম্পর্ক স্থাপন হয়। গতকালকে আমাকে মাননীয় সভাপতি প্রণবদা যখন আগ্রহ প্রকাশ করলেন যে আমাদের এই সম্মেলনে আপনাকে আসতে হবে, তো এই লোভটা সামলাতে পারিনি। আমার আরেকটা প্রোগ্রাম ছিল, তাও সত্ত্বেও আমি বলেছি যে, "না প্রণবদা, আমি আসবো, আপনার সঙ্গে আমাদের ব্যক্তিগত সম্পর্ক রয়েছে।" এবং বিভিন্ন জেলাতে যখন আমি সফরে যাই, বিভিন্ন রাজনৈতিক কর্মকাণ্ডেই হোক বা প্রশাসনিক কর্মকাণ্ডেই হোক, যখন যাই, এখানে অনেকেই আছেন যাদের সঙ্গে আমার ব্যক্তিগত নিবিড় সম্পর্ক, তো অনেককে আমি ব্যক্তিগতভাবেও চিনি। দেখুন, একটা জিনিস আমাদের মানতে হবে যে যারা এই সাংবাদিকতার সঙ্গে জড়িত, তারা আমাদের এই যে সমাজ ব্যবস্থা, এই সমাজ ব্যবস্থার চতুর্থ, গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ হিসাবে আমরা জানি, কিন্তু এই সমাজ ব্যবস্থাটাকে অনেকটাই কন্ট্রোল এবং নিয়ন্ত্রণ করতে পারে। কিভাবে নিয়ন্ত্রণ করতে পারে? যে তাদের যে বুদ্ধিমত্তা এবং তারা যে চিন্তা ভাবনা, তাদের যে চিন্তা ভাবনার বহিঃপ্রকাশটা আমাদের এই যে আমাদের কলমের মাধ্যমে আমরা সমাজের কাছে পৌঁছে দেই বার্তা। আমাদের এই রাজ্যে মাননীয় মন্ত্রী এখানে বসে রয়েছে। আমাদের এই রাজ্যে আমাদের সরকার প্রতিষ্ঠার পর, একটা পরিবর্তনের বাতাবরণের পর এই রাজ্যে একটা নতুন সরকার প্রতিষ্ঠা হয়েছে। এবং এই সরকারের ভূমিকা কি, এই সরকার কি চাইছে এবং আগামী দিন এই সরকারকে পরিচালনার ক্ষেত্রে কি কি নির্ণায়ক ভূমিকা নিতে হবে, কি কি চ্যালেঞ্জের মোকাবেলা করতে হবে, কারা নির্ণয় করবে? সরকার তো আর একা চিন্তা করতে পারবে না। সরকার তার এই সমাজ ব্যবস্থা, তার মধ্যে থেকেই এই সরকারকে নির্ণয় নিতে হবে। এবং এই যে সরকার এবং এই যে জনগণের মধ্যস্থতাকারী কারা? আপনারা যারা হলে বসে রয়েছেন, আপনারা যারা এই সমাজকে নিয়ে চিন্তা ভাবনা করেন, এই রাজ্যকে নিয়ে চিন্তা ভাবনা করেন, আপনাদের বহিঃপ্রকাশের মাধ্যমেই সরকার এবং জনগণের যে সমন্বয় এবং এই যে সেতু বন্ধনের কাজ আপনারা করছেন, তার জন্য আমি আপনাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Abo hai kheno a salni conference pandao kok sanani thangwi Montri Dingkur Roy saka, tabukni hapang hasteni koktwma thumnairokni bagwi kwbangmano hamkraini samung khlaikha hwnwi. Phiyaba koktwma thumnairokni housing scheme tabuk phano swbangwi rwliya haste hapang. যেহেতু আমি সরকারের প্রতিনিধি, আর এটা একটা বড় সুযোগ থাকে সাংবাদিকদের সামনে বলার, কারণ আপনারা হচ্ছেন সমাজের আয়না, আপনাদের মাধ্যমে গোটা রাজ্যের কাছে ত্রিপুরার ভাবমূর্তি, ত্রিপুরার চেহারা, ত্রিপুরার সরকারের যে কাজ, সেগুলো যেমন তুলে ধরার সুযোগ থাকে, তেমনি আপনাদের মাধ্যমে আপনাদের কথাগুলো মানুষ কিন্তু বিশ্বাস করে। আমরা যতই বলি না কেন, আপনাদের মাধ্যমে যে কথাগুলো মানুষের কাছে যায়, সেগুলো মানুষ গ্রহণ করে এবং সেগুলো মানুষ বিশ্বাসের সঙ্গে বোঝে যে যেহেতু মিডিয়ায় এসছে। আপনারা সকলেই জানেন যে বন্যার একটা পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে, গোটা রাজ্যে প্রচুর বৃষ্টি হচ্ছে, বিভিন্ন পত্রপত্রিকায় এসছে অনেকগুলো রাস্তা খারাপ, যেখানে যোগাযোগ ব্যবস্থা বিচ্ছিন্ন। আমি আপনাদের মাধ্যমে বলতে চাই, গোটা রাজ্যে একটা ন্যাশনাল হাইওয়ে ছিল, আজ ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ে তৈরি হয়েছে এবং প্রায় 1000 কিলোমিটার রাস্তার কাজ হচ্ছে। এই 1000 কিলোমিটার রাস্তার 10%, হয়তো 100 কিলোমিটার রাস্তা খারাপ হয়তো পরিস্থিতি, যেখানে গাড়ি চলাচলে বিঘ্ন ঘটছে। কিন্তু এর মানে এই নয় যে রাস্তাগুলো গম্ভীরভাবে চলে গিয়েছে। একটা ন্যাশনাল হাইওয়ে যখন তৈরি হয়, তার 5 বছর সময় পর্যন্ত ওই কন্ট্রাক্টরের অধীনেই থাকে, তাকে মেনটেনেন্স করে পরিপূর্ণ 5 বছর পর সেটা সরকারকে হস্তান্তর করা হয়। তাতে রাজ্যে অনেকগুলো পরিকাঠামো কাজ চলছে, তার মধ্যে একটা ন্যাশনাল হাইওয়ে। আমাদের উত্তর এবং ঊনকোটি জেলা থেকে যারা সাংবাদিকরা এসেছেন, ধলাই জেলা থেকে, তারা এই যে রাস্তাটা নিয়ে তারা কষ্ট অনুভব করছেন, এর জন্য আমি কথাটা বলছি। কিন্তু আমাদের একটা ভাবতে হবে যে স্বাধীনতার এত বছর পর, 78 বছর পর, ত্রিপুরা রাজ্যের, পূর্ণ রাজ্যের 52 বছর পর আজ আমাদের রাজ্যে এরকম ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ে এবং 1000 কিলোমিটার রাস্তার কাজ চলছে এবং সেগুলো সম্পূর্ণর দিকে এগোচ্ছে। আজ রেল কানেক্টিভিটি সামনে পর্যন্ত, ইলেকট্রিসিটির ব্যবস্থা কাজ চলছে। আমরা যদি দেখি, আমাদের আগরতলাতে শুধু স্বাস্থ্য দপ্তরের যে পরিকাঠামো উন্নয়ন, সেগুলো ব্যাপক পরিবর্তন হয়েছে। আজ যদি দেখি, আমাদের আগরতলাতে ডেন্টাল কলেজের জন্য 202 কোটি টাকা মঞ্জুরি দিয়েছে গভর্নমেন্ট এবং কাজ শুরু হয়েছে, যেখানে পরিকাঠামো হয়েছে। 192 কোটি টাকা মা এবং শিশুর জন্য চিকিৎসা ব্যবস্থার উন্নয়নের কাজ করছে। বিশ্রামগঞ্জে 121 কোটি টাকার একটা ডি-অ্যাডিকশন নেশামুক্ত হসপিটাল স্থাপন এবং গোটা জেলায়, অর্থাৎ আমাদের আটখানা জেলায় প্রায় 120 কোটি টাকার, মানে ডিস্ট্রিক্ট স্তরে সেই নেশামুক্ত হসপিটাল স্থাপনের কাজ চলছে। আমরা আমাদের সোশ্যাল ওয়েলফেয়ার দপ্তর থেকে working women hostel আমরা 10খানা একসঙ্গে একযোগে তৈরি করছি, প্রায় 100 কোটি টাকারও বেশি যেখানে খরচা করা হবে। এই ধরনের অনেকগুলো পরিকাঠামো কাজ চলছে। যেমন একদিকে পরিকাঠামো উন্নয়ন হচ্ছে, অন্যদিকে শ্রমিক, কৃষক বা আমরা যদি বলি ইন্ডাস্ট্রি সেক্টরও প্রচুর কাজ হচ্ছে। শ্রমিকদের সাথে আমার সঙ্গে এখানে কথা হচ্ছিল চিত্রাদির একটু আগেই, তিনি আমাকে জিজ্ঞাসা করছিলেন, "চা বাগানের অবস্থা কি? তুমি যেখানে ভোটে দাঁড়িয়েছো সেখানে তো অনেক চা বাগান।" আমি ওনাকে বলছিলাম যে চা বাগানের মানুষেরও জীবন মান উন্নয়ন হচ্ছে। দীর্ঘ বছর এখানে লড়াই সংগ্রামের স্লোগান হয়েছে, কিন্তু ওই যারা সত্যিকার শ্রমিক, যাদের 1 ছটাক জমি ছিল না, যারা জমির জন্য তারা বাড়ি করতে পারেনি, ঘর করতে পারেনি, তাদের ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করেনি, যেহেতু ভূমি ছিল না, তাদের ঘর ছিল না, আজ তাদেরকে চা শ্রমিক প্রকল্পের মাধ্যমে জমির ব্যবস্থা দেওয়া হয়েছে 2 গন্ডা এবং ঘর দেওয়া হয়েছে। এই সংখ্যাটা কম নয়, 8500 পরিবার ত্রিপুরা রাজ্যে, যার মধ্যে প্রায় আমরা 4000 পরিবারকে ইতিমধ্যে বাড়ি এবং যাদেরকে জমি দিতে পেরেছি, আজ তাদেরও জীবনমান উন্নয়ন হয়েছে। Asalni conference pandao laithangnai bisikni khlaijakmani samung bwtangrokno saklaikha swkangni Secretary General Alok Ghosh. Abo hai kheno asalni conference pandao swnamjakha phainai bisiknwini bagwi kwtal State Committee ni bwrwirokni Gender Council Committee. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Gumoti hangkorni DM Tarit Kanti Chakmani sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwi phainai 2nd June salmario Gumoti hangkorni DM, SDM, BDO office tei hapangni joto tangnokno tala khakrwbai rwnani saklaimung rwkha YTF. Chasalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. DM সাহেব আছে? আমি তো public representative আছি। Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tei Gumoti Hangkorni DM Torit Kanti Chakmani bisingo chobani tongkhor tei bosi tungphla rwrwk. Lai thangnai koktisal horo official samungno twiwi DM Torit Kanti Chakma bai malainani thangmani Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tei ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Phiyaba Maharaja bai malainani gosiliya DM Torit Kanti Chakma. Abo bai belai lachimung mankha hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tei hasteni joto 19 community ni lukorok. Patimungno twiwi 90 hours ni bisingo DM Torit Kanti Chakmani sakao kwrak saktharmung naharjaknani sanmung tisamani YTF tei Tipra Motha. Phiyaba belai khe kha khamani kok. Lai thangnai salnwi salthamni bisingo hasteni tei kubun hangkorni DM tei alka bedekni kuchuk officers rokno transfer khlaijak phano DM Torit Kanti Chakmani sakao mungsa saktarmung naharjaknani to hakchalni kok transfer phano khlaijakliya. Tipra Motha BJP ni alliance partner ong phano Tipra Mothani o sanmungno supung rwliya haste haphang. Aboni bagwi teibo lachimungo klaikha YTF tei Tipra Motha. Abono twino phainai 2nd June salmario Gumoti hangkorni DM, SDM, BDO office tei haphangni joto tangnogo tala khakrep rwnani saklaimung rwkha YTF. Charsalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Hambai joto media songno. Chwng tini haino hai teisa YTF ni bwkhaktwi press conference ma khaiphikha. Tang haino nor jotono sio. Thangnai 26 tarigo chwng Manikya Court o bo haino chwng press conference khaimani. Tamni hinba 25 tarigo je chini Gumoti DM tei Bubagra ni bisingtwi je wngmani nor abo jotesto saimano, abo tei elaborate khaina nangliya. So aboni bagwi je chini kok 26 tarikh je chini kok tongmani, je tumungno Government of Tripura omono twi kunu serious action naya hwnkha hwnkhe chwng Gumoti district ni joto official tongmani bebakno shutdown khainai ya tala rwnai hinwi. So bwskangni 2 tarigo YTF, Tipra Motha, YTF, TWF jotono thangwi chwng bwskangni 2 tarigo aro tala rwnani thangwi tongo hai se. And omo just kaisa chengmung tei abo beginning hai se. Omo khe just omo chengdrop se. Tumungno Government of Tripura chwng borokno 4 din rwma jagao sapta kaisa wngwi thangkha, omo bo takbo hailang bemeng kunu saya. And chwng chini joto Honorable CEM, chini Honorable Minister of State, chini Honorable MLAs, Honorable MDC rok, Chief Secretary J K Sinha ji bai borok thangwi malaikha. Kintu borok just omono sao nai tongo. Nai tongmani means koidin, koidin nai tong abo chwng saimanliya. 4 din ni somoi rwmani sapta kaisa kai tongkha, kintu oboni bai tabuk jora kunu wngya kho hai se. Aboni baino chwng tongwi manliya, chwng naisingkha, bahut jora twi naisingkha, 4 din ni jaga sapta kaisa naisingkha. Aboni bagwi 2 tarigo joto Gumotini je officials tongmani chwng aro thangwi tala rwnani bagwi tabuk prostut wngjak hai se. And agi bo chwng sajak, tumungno oboni twi tala rwjagwi tongkha hwnkha khe, oboni daitto omo YTF, Tipra Motha, TWF wngla, oboni daitto Government of Tripura wngnai hai se. And chwng miya khwnakha koyek din se swkang, just miya se swkang, Honorable Chief Minister Doctor Manik Saha ni chwng bini statement bo khwnakha je bo sabo hoite khoroknwi ni bisingo miscommunication kwrwi wng lai khna, but ang tabuk kebo khoroksani man sonman no ang kebono niche khainani bagwi ya, but ang swngnani muchungo hai se. O Gumoti district ni DM ni uklogo sabo tong, borokno sabo phan rwi tong, borokno bomo hai bini tei senior officer khorok bwswk bono tei phan rwi tong, abo chwng saimanya, kintu borok tak sitwtwi khai tongo hai se. Omo chini sentiment, chini borok rokni bagwi chwng hard wngjak, omo serious issue chini bagwi, bui baksa tini bo oro bo kaisa koyekta comment rwnai tongnai khai se, omo do norokni Greater Tipraland rok rwnai tongo hai se. Ang bujina naidi, situation no bujidi, tarpore nwng saiman di hai se. Bubagra sudu Tipra Mothani face simi ya, Bubagra wngkha chini Tiprasani face. Aboni bagwi omo chini sentiment hard wngkha, ang bai chwng mono twi belai no serious. Tumungno Government of Tripura mono serious naya hwnkhe bwskangni 2 tarigo simi ya. Abo Sipaijala phano wngwi mano, abo South o phano wngwi mano, abo Khowai o phano wngwi mano, abo North o phano wngwi mano, abo Unakoti phano, entire district o omo effect wngwi thangnai hai se. Khoroksa DM ni twi Government of Tripura bo jodi no borok omno twi serious wngya khe khoroksa DM ni bagwi borok bo pressure tang thung hai se. And oboni daitto YTF wngla, omoni daitto Government of Tripura wngnai hai se. Because Government of Tripura jotesto sibo tamo khainai tamo khaiya. Omo hai DM rokno chwng nangya, karon omo hai VIP culture chwng nukha, miyani se swkang bahaino. Chwng kaisa DM, chini Unakoti ni DM khoroksa tongo. Bo daily no sal brum brum no bo public ni bagwi bo wngkor tongo. Tamo sanai bo daily bini bai jora tongo. A DM ni bumung kha chini Dilip Kumar Chakma, bo IAS DM ni. Bo wngkha Unakoti district ni. 24 into 7 bo public representative ba public servant hisabai bo public ni jora rwi tongo hai se. Hwnkhe bo khoroksa DM no Gumoti district ni bo khe tang mayang ba. Bui kwbangma abo tini news o swngo. Bubagra le tamni bagwi horni 7ta o thangwi malai nangkha ba? Public servant rokni bagwi, DM and collector rokni bagwi 24 into 7 borok bai jora ma tongnai je representatives rokni bagwi hai se. And tomono bo a jora malai maya hwnkhe bo kaisa, bono kaisa tenure ri mano, kaisa bono date ri manai je tini dino malai maya ba khwna soni ma malainai hai se. Amo hai ni malai khe no problem, kintu amo hai kunu malai jakya. Direct na phone twi kok sabo, na kok sajakya. Abo to chwng nukha social media ni bisingtwi kwbangma text khaimani abo viral wngmani nukha, norok joto nukha na hai se. So abo clear hai se. Gumoti DM knowingly obono totally bubagrano avoid khaimani chwng nukha. But bini uklogo sabo tong? Kwbangma tongwi mano. Maybe government officials, government of Tripura ni officials tong mano. Maybe jekunu political party ni borok tong mano, amoni tini mo action najakya. Tumuno bo action najakya hwnkhe borok face khai tong hai te. Chwng je chini public, chini lukurokno chwng samani tala rwnai means rwnai, abo chini guarantee. Karon chwng bubagrani warriors rok, chwng agini buini youth wing hai hai se. Chwng sudu political party simi ya, chwng socially bo chwng lukurokno seba khainani muchungo bubagrani bisingtwi jotesto chini borokno je manmani chwng chubana muchung hai se. Kokthum panda YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma saka phaini salo Gumoti hangkor simi ya hasteni kubun hangkorni office rokbo tala khakrepjaknai hwnwi. Asalni kokthum panda YTF ni haste achukphang Suraj Debbarmano karwibo manjakha YTF ni haste tangphang James Debbarmano khobwi kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Longtrai International Private Limited ni luajijakma bai Kalinagar ni Muktodhara Utsav Bhavan o North 24 Partnership and Dealers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao manjakha North 24 Pargana Trader Association ni achukphang Sumit Das, Longtrai Distributor Family Member Jadu Gopal Roy Chaudhary, Club ni tangphang Chiranjit Mondal, Longtrai Private Limited ni nokphang eba Managing Director Ratan Debnath, HR Manager Supriya Gop akosong. Asalo pandani puila bwkhakno jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Aboni yagulono pandano lamsogwi koklam narwkha HR Manager Supriya Gop. Aboni yagulono nokphang Ratan Debnath kok sanani thangwi borokni organization ni future ni tangbwtangno tei koklam saka. Aboni logibo tabuk Tripura ni logi logi West Bengal, Bihar, Assam, Mizoram tei Manipur ni dalbidal marketing no twibo koklam saka. Aboni logi-o no Bangladesh no khobwi tei kubun international beramo bo borokni product no marketing khlainani bagwi koklam saka. যে যারা print media, electronic media এবং oil media থেকে এসেছেন, আজকে লংতরাই পরিবারের পক্ষ থেকে আপনাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকে অ্যাকচুয়ালি এই উত্তর 24 পরগনায় কালীনগর বাজারে আমাদের রাঁধুনি শিল্পী এবং যারা রিটেলাররা আছেন, তাদেরকে নিয়ে লংতরাই পরিবার একটা ডিলার্স মিটের আয়োজন করেছে এই কালীনগর বাজারে মুক্তধারা হলে। আজকে আমাদের মেইন উদ্দেশ্য হলো যে রাঁধুনিদেরকে একটু সম্মাননা জানানো এবং রিটেলারদেরকে সম্মাননা জানানো এবং তৎসঙ্গে আমাদের প্রোডাক্ট কোয়ালিটি এবং আমাদের যে সার্ভিস, সেই নিয়ে আলোচনা এবং কাস্টমার রিভিউ যেটা বলে, সেটাও আমরা এখানে করেছি। আপনারা দেখেছেন, বিভিন্ন এলাকা থেকে, অনেক দূর দূরান্ত থেকে রিটেলাররা এসেছেন এবং রন্ধন শিল্পীরা এসেছেন এবং আমার এই কালীনগর বাজারে, উত্তর 24 পরগনার কালীনগর বাজারে যে আমাদের distributor, JRC trading, উনিও আছেন, জেআরসি এন্টারপ্রাইজ, উনিও আছেন আমাদের মধ্যে। আমরা এই লংতরাই পরিবার এই এলাকাতে মশলা, ঘি এবং তেল, চাউল নিয়ে আমাদের যে মার্কেটিং যে সিস্টেম এবং তাদের যে কোয়ালিটি, এগুলি এই এলাকার সমস্ত জনসাধারণের মধ্যে যাতে আমরা পৌঁছে দিতে পারি বা বিজ্ঞাপন পৌঁছে দিতে পারি, সেই নিয়ে একটা আলোচনা সভা আমরা এখানে করেছি। তো আপনারা যারা এসেছেন, সবাইকে আমরা রিভিউ কেমন পেলেন? খুব ভালো আমরা রিভিউ পেয়েছি এবং সবাই সঙ্গে আমাদের মত বিনিময় হয়েছে। তাদের প্রচণ্ড পজিটিভ, প্রত্যেক রিটেলার পজিটিভ ছিল এবং যারা রন্ধনশিল্পীরা এসেছেন, তারাও প্রচণ্ড পজিটিভ ছিল, তারা সাড়া জাগিয়েছে এবং আমরা অলরেডি 2 মাস ধরে এই এলাকায় আমাদের সার্ভিস দিচ্ছি। আগামী দিনে আমরা আশা করছি যে আরও অনেক ব্যাপক আকারে আমরা প্রত্যেক রিটেল পয়েন্ট এবং কনজিউমারদের কাছে আমরা পৌঁছে দিতে পারব। Abo hai kheno borokni pandao manjaknai dealer rokno twiwi bo dal bidal koklam saka distributor Jadu Gopal Roy. Abono karwi bo aswk dealer rokni bagwi scheme tei chief rokni bagwi kaisa batailaimung. Abo phainai June talni simi December jora tongnai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Haste haphangni saktharmung bai chasalo Agartala ni kaisa hotel nogo khlaijakha NER stakeholder program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma tei Health Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. शुभं करोतु कल्याणम्। आरोग्यं धनसम्पत्। Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno lamjak sogwi naharjakha, aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsoi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Aswkni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha kok sanani thangwi dalbidal topic no rwgwi koklam sakha. Abono karwibo sakha hasteo creating and positive attitude swnamnani bagwi haste haphang industrial investment policy, IT policy, electrical vehicle policy naharjakha. Abono karwibo aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo sakha, Tripura Industrial Development Corporation ni 1500 acres industrial area tongo. Industrial park lahar kotor ganani jaga thairok hamkrai wngkha. Abo hai kheno New Delhi o chengjakmani Rising Investors Summit o North East India ni dalbidal hasteni bagwi 4.3 lakh crore rangni investment rwjakha. Tripura ni bagwi a summit o 68 ni bagwi Memorandum of Understanding signature khlaijakha. Aboni bisingo 15,823 crore investment khlaijakha. We are organizing the stakeholder consultation in collaboration with Ministry of DoNER, Government of India, and I welcome all in today's consultation program. I believe that the inputs and suggestions of all the stakeholders would facilitate us in formulating the strategy report. The high-level task force has already conducted two meetings, and the honorable members had contributed their valued suggestions and inputs. We have agreed on 6 months action plan for formulating the roadmap for investment promotion in this region. Accordingly, we have started the work to devise the long-term as well as short-term strategy to secure investment in various potential sectors. With the investment promotion agencies in place in almost all the states, it is expected that the policy decisions regarding investments would be taken more effectively. It is our privilege that the Honorable Union Minister of DoNER himself is putting his wholehearted efforts in attracting private investment in this region, organizing road shows in metropolitan cities, Ashtalakshmi Mahotsav, interaction with ambassadors of foreign countries, and Rising Northeast Investor Summit, Delhi, are concrete steps taken by the Ministry of DoNER. The recent initiative of the Ministry of DoNER, the Rising Northeast Investor Summit 2025, held during May 23 and 24, concluded with significant investment announcements. The summit was inaugurated by our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji and delegations from over 80 countries, from Japan to Europe to Asian nations, attended the summit. There was one unanimous sentiment that India's future lies in Northeast, and Northeast has emerged as a hub of global partnership and mutual interest. The summit drew an unprecedented rupees 4.3 lakh crore in investment interest, setting the stage of the northeastern region to become India's next economic powerhouse. In case of Tripura, total 64 MoUs worth rupees 15,823 crores have been signed in that summit. Earlier, with joint efforts along with Ministry of DoNER, Tripura had signed 184 MoUs with an investment potential of more than rupees 15,000 crore during the road shows, investment summits and business conclaves. Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma tei Health Secretary Kiran Gite, Shailesh Kumar Yadav no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Bwrwirok muchung khe joto khlai mano, bwrwirok manya mungsa kwrwi hwnwi abono phunugwi rwkha Rani Ahilyabai Holkar. Char salo Rani Ahilyabai Holkar ni philthamra achaimani salno rwgwi Rajakhor Agulini Town Hall nogo BJP Sodor District Urban Area Committee ni luwajijakma bai khlaijakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phaisal horo Bortola Outpost tei Agartala West thanani thansa chaitokmung bai Bortola bazaro raid khlai manjakha 210 gram brown sugar. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha police. Borokni mung Gopal Das tei Rakesh Debnath. Chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni haste beremni biennial annual conference. Chati kwthar mwswngwi conference pandano chwngsawi rwkha MP Rajiv Bhattacharjee. Narwai motom wngwi manjakha Cabinet Minister Tinku Roy, manjakha Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. Gumoti hangkorni DM Torit Kanti Chakmani sakao kwrak saktharmung naharjaknani bagwi phainai 2nd June salmario Gumoti hangkorni DM, SDM, BDO office tei hapangni joto tangnokno tala khakrebai rwnani saklaimung rwkha YTF. Chasalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma saklaikha YTF ni haste achukphang Suraj Debbarma. Phaisalo Longtrai International Private Limited ni luajijakma bai Kalinagar ni Muktodhara Utsav Bhavan o North 24 Partnership and Dealers Meet 2025 panda khlaijakha. Pandao manjakha North 24 Pargana Trader Association ni achukphang Sumit Das, Longtrai Distributor Family Member Jadu Gopal Roy Chaudhary, Club ni tangphang Chiranjit Mondal, Longtrai Private Limited ni nokphang eba Managing Director Ratan Debnath, HR Manager Supriya Gop akosong. Haste hapangni saktharmung bai chasalo Agartala ni kaisa hotel nogo khlaijakha NER Stakeholder Program. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma tei Health Secretary Kiran Bedi no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisalo Tripura Gramin Bank tei OBC Welfare ni kwthalaijak saktharmung bai bakjakha sports item. Pandao manjakha Tripura Gramin Bank Chairman Satyendra Singh, OBC Welfare Department ni Secretary Tapos Roy, Chairman Tapos Majumdar tei Director Nirmal Adhikari. বরণ করে নেব আমাদের তাপস মজুমদার স্যারকে। বরণ করে নিচ্ছি আমাদের আজকে chief guest Tapas Roy sir, general manager Tripura গ্রামীণ ব্যাংক মিস্টার অনুপ কুমার সাহা। করুন আজকের এই প্রদীপ প্রজ্বলন করার জন্য। শুভ সূচনা করতে চলেছি আজকের এই মহতী অনুষ্ঠান। সবাই জোরে করতালির মাধ্যমে। Banking ni samungni logi logi dalbidal luku hamkrai samungo habao ongkhorjak Tripura Gramin Bank. Aboni bisingo tongo blood donation camp, art competition tei dalbidal social activities rok. Abo hai kheno phaisalo Tripura Gramin Bank tei OBC Welfare ni kwthalaijak saktharmung bai bakjakha sports item. Pandao manjakha Tripura Gramin Bank Chairman Satyendra Singh, OBC Welfare Department ni Secretary Tapos Roy, Chairman Tapos Majumdar tei Director Nirmal Adhikari. আমরা ইনফ্যাক্ট আজকে যে প্রোগ্রাম, একটা মহতী অনুষ্ঠানের মধ্যে আপনারাও উপস্থিত হয়েছেন, এটা আসলে ত্রিপুরা গ্রামীণ ব্যাংকের সঙ্গে যৌথভাবে ওবিসি ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের তরফ থেকে একটা প্রোগ্রাম করা হচ্ছে। গ্রামীণ ব্যাংক তাদের কর্পোরেট সোশ্যাল রেসপন্সিবিলিটির মাধ্যমে তাদের যে connecting with the society, এই প্রোগ্রামের মধ্যে ওনারা সামিল হয়েছেন এবং আমাদের থেকে ওনারা এই পয়েন্টটা নিয়েছেন যে আমরা যেটা চাইছি, ওবিসি ওয়েলফেয়ারের তরফ থেকে আমরা বিভিন্ন ওবিসি সম্প্রদায়ের, আমাদের রাজ্যে প্রায় 44টা কমিউনিটি আছে যারা নাকি ওবিসি ভুক্ত, তাদের সবার জন্য আমরা বিভিন্ন ধরনের আমরা কাজকর্ম আমরা করে থাকছি, যেমন বিভিন্ন রকম স্কলারশিপ প্রদান করি। এখানে একটু আগেই বলা হয়েছে যে pre matric scholarship, post matric scholarship এবং বিভিন্ন one time financial assistance, বিভিন্ন প্রোগ্রামের মাধ্যমে বিভিন্ন স্কলারশিপ আমরা প্রদান করে থাকি। এই স্কলারশিপ তো যেটা দেওয়া হচ্ছে দেওয়াই হচ্ছে, কিন্তু এর পরবর্তীকালে আরও কী করা যায় এই সম্প্রদায়ের জন্যে, এই সম্প্রদায়ভুক্ত মানুষের জন্য, সেটা করে যাদেরকে যাতে আরও সামনে আমরা এগিয়ে নিয়ে যেতে পারি, আগামী দিনে আমাদের সমাজকে আরও বেশি সামনে নিয়ে যাওয়ার জন্য আমরা এই প্রোগ্রামে আমরা সামিল হয়েছি। আমরা আশা রাখছি যে খেলাধুলার মাধ্যমে অ্যাকচুয়ালি আমাদের সমাজের ছেলেমেয়েরা বিভিন্নভাবে উপকৃত হবে। শুধু পড়াশোনার সঙ্গে সঙ্গে খেলাধুলার মাধ্যমে স্বাস্থ্যের যেমন উন্নতি হবে, তার সঙ্গে সঙ্গে তারা নিজেদেরকে, আজকে একটু কথা বলা হয়েছে, আজকে anti tobacco day, সেই দিনের মধ্য দিয়ে মানুষের মনের মধ্যে একটা চিন্তা ভাবনা জাগ্রত হবে। খেলাধুলাতে যারা সামিল হবে, তারা যেমন পড়াশোনার সঙ্গে সঙ্গে পড়াশোনায় মনোযোগী হবে, তার সঙ্গে এই ধরনের যে সমাজের কুপ্রথাগুলো বা কু জিনিসগুলো যেগুলো আছে, সেগুলো থেকে নিজেদেরকে, সমাজকে সঙ্গে, নিজেদের সঙ্গে সঙ্গে সমাজকে উদ্বুদ্ধ করে তাদেরকে ওই কুপ্রথাগুলো থেকে বিরত রাখতে পারবে। তো আমরা আশা করছি আজকের এই প্রোগ্রামের মধ্য দিয়ে সবাইকে আমরা সামিল করতে পারবো। আজকের এই ছোট পরিসরে আমরা যদিও সবাইকে, আপনাদের সবাইকে পেয়েছি এবং কিছু কিছু স্কুল থেকে ছেলে মেয়েদের পেয়েছি, আপনাদের মাধ্যমে এইটা সারা রাজ্যে এটা প্রচারে যাবে এবং সেই প্রচারের মাধ্যমে আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যের প্রতিটি জনগণকে, প্রতিটি ওবিসি সম্প্রদায়ের জনগণকে আমরা এর মধ্যে সামিল করতে পারবো, যাতে করে তারা এই কাজটাতে সবাই মিলে আমরা অংশীদারিত্ব নেব এবং তার সঙ্গে আমি ধন্যবাদ জানাবো গ্রামীণ ব্যাংক, যারা নাকি তাদের সোশ্যাল রেসপন্সিবিলিটির মধ্য দিয়ে তারা এই কাজটা, কর্পোরেট রেসপন্সিবিলিটি যেটা বলে, সেটার মাধ্যমে তারা মানুষের সঙ্গে সংযোগ রক্ষা করছে। শুধু ফাইন্যান্সিয়াল অ্যাসিস্ট্যান্সই দিচ্ছে না, বিভিন্ন রকম লোন প্রদান করছে না, তারা সঙ্গে সঙ্গে মানুষের চিন্তাভাবনা, মানুষের সোশ্যাল রেসপন্সিবিলিটিগুলো নিয়ে মানুষকে আরও ভালো পথে নিয়ে যাওয়ার জন্য তারা আমাদের সঙ্গে সামিল হয়েছে এবং এই কাজে ব্রতী হয়েছে। তো সবাইকে ধন্যবাদ আমি জানাবো। আপনারা যারা এসেছেন, আপনাদের কাছে অনুরোধ থাকবে, আপনারা আমাদের এই প্রোগ্রামটাকে সমাজের মধ্যে Rwngswrwngnairokni yago sports item yapharwi rwkha pandao manjaknai narwuairok. তুলে দেবে। এই ঐতিহাসিক মুহূর্তে সবাই আমরা ক্রীড়া সামগ্রী তুলে দিচ্ছি ডলুগাঁও ক্লাস 12-এর mister Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai salo khungchar bike malkhung tei khogwi twlangjakmani manwi khwnwi chasalo naitugwi tikhlaikha Bodrognagar thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Bodrognagar thanani police. Bini mung Sontu Das. Hasteo aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikokrokni bangmari kisa wngmani nukjakya. Salbrumno kaisa kaisa thaio sikokrokni bodol habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaio. Patimungno twi SP Kiran Kumar K sakha, laithangni 3rd April salmario khungsa bike malkhung khokjakmani no rwgwi Bodrognagar o GD entry khlai rwjakmani koktwma. Paithago patimungno twi khakaui Sontu Das mungwi khoroksa borokno arrest khlaiwi kok songpringmani yagulo patimungno twiwi Roton Das ni nogo raid khlaiwi khungchar bike malkhung, kaibrwi pipe tei khogwi twlangjakmani manwi khwnwi chasalo naitugwi tikhlaikha Bodrognagar thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Bodrognagar thanani police. Bini mung Sontu Das. Hatio aboni hatidor 7 lekhai wngnai hwnwi sakha police. 3 अप्रैल को एक केस हुआ था, चोरी का केस, एक बाइक चोरी का केस हुआ था। उन्हीं के बाद हमारा जो ओसी बुजुर्ग नगर है, कृष्णधन सरकार, इन्होंने उस दिन से ही बहुत सारा रेड्स किया था और कल उनको सक्सेस मिला है। कल एक आदमी, संतू दास, 18 इयर्स ओल्ड, उसका घर है आरके नगर में, उसको अरेस्ट किया राजबंद में। तो उसने बोला कि ये जो चोरी का माल है, ये सब एक आदमी है रतन दास, उसके यहाँ ये रखता है और सेल करता है। तो हम लोग उधर से जाके रतन दास के घर में रेड किया, तो उधर से हम लोगों को eight bikes recovery हुआ है, four water pumps और इलेक्ट्रिक वायर जो कॉपर वायर्स है, iron Jack cutter और कुछ टेम्पल का यूटेंसिल्स है, वो भी हमको मिला है। टोटल इसका वैल्यू 6 टू 7 लैक्स है, मार्केट वैल्यू। और इसको अभी हम लोग पूछताछ कर रहे हैं और रतन दास अभी भागा हुआ है, उसको भी हम लोग अरेस्ट करेंगे और इसको भी इंटरोगेशन करके हम लोग और भी बाइक्स हो सकता है इनके पास, ये भी हम रिकवरी करेंगे। 3 तारीख जो केस रजिस्टर हुआ, वहाँ पर क्या था? उसमें बाइक चोरी हुआ था, तो उस दिन से हम लोग ढूंढ रहे थे, कुछ कुछ नाम आया था। उसके बाद हम लोग संतू का नाम आया, तो हम लोग कल उसको सक्सेस हुआ हमारा रेड और उसको पकड़ लिया। जिसको अरेस्ट किया है, वो मतलब क्या करते हैं? वो ऐसे ही कुछ नहीं है, छोटा मोटा काम करता है, लेबर वैसा करता है। जो फरार है, उसका खिलाफ भी कोई दर्ज है पहले कुछ? नहीं, पहले नहीं था, ये पहली बार उनको पकड़ रहे हैं। उनका नाम रतन दास है। अभी वो एक्चुअली जो चोरी का माल है, वो सब लेते हैं। Paithago o asamini mungwi Bodrognagar thanao khlaijak FIR. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Udaipur Assam Rifle camp ganani Fajar Ali no butharmani patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. Bini mung Komol Mojumdar. Chasalo police remand sanwi bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Laithangnai salo Fajar Ali mungwi khoroksa borokni mangkwthwi sakni nogono klaijak khe mankha amchaini lukurok. Paithago a mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Patimungno twi investigation khlaimani yagulo nok arini Komol Mojumdar mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police. কি নাম দা? বাড়ি? তো তুমি যে হেরে মারছো, এর লগে আর কেউ, তোমার লগে আর কেউ আসলো নি? তারাই মারছিল। Police remand sanwi chasalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha RK Pur thanani police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Paithago North Tripura hangkorni mung gwnang dakait Nazim Uddin no arrest khlaikha police. Phasal horo Nadiapur ST parani bono arrest khlaikha Churaibari thanani police. Kwbangma sal romwi kharjak tongmani Nazim Uddin. Patimungno twi koktwmani bisingtwi soi mankha, sikok tei dakaitni patimungo kwrwngjak mastermind Nazim Uddin no phasal horo arrest khlaikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo soi mankha, Nazim Uddin ni mungwi hasteno karwibo Assam hasteo sikok tei dakaitni patimungo kwbangma FIR khlaijak tongo hwnwi. A asamino arrest khlaimani koktwma mankha hinkhe no Churaibari thanao thangwi sogwikha SP Avinash Rai tei North hangkorni Additional SP Jeremiah Darlong. Nazim উদ্দিন নামে কুখ্যাত চুর ডাকাতির কাণ্ডে জড়িত। তার বিরুদ্ধে আমাদের চুরাইবাড়ি থানা, কদমতলা থানা, ধর্মনগর থানায় অলরেডি অনেকগুলো চুরি ডাকাতির কেস আছে, আর অনেকগুলো ওয়ারেন্টও আছে তার নামে। তো তাকে আজ আমরা, একটা স্পেশাল টিম গিয়েছিল ওখানে, আমাদের নদিয়াপুর এসটি পাড়ায়, ওখানে একটা অপারেশন করে আমরা ওকে গ্রেপ্তার করেছি। তার বিভিন্ন কেসগুলো চলছে, আর তার অনেকগুলো আনএক্সিকিউটেড ওয়ারেন্ট আছে, তো সেটার প্রেক্ষিতে তাকে গ্রেপ্তার করা হচ্ছে। সেটা কোর্টের ব্যাপার, এটা নিয়ে আমি কমেন্ট কিছু করবো না। জড়িত সে, যেহেতু দীর্ঘদিন ধরে চুরি ডাকাতির সাথে জড়িত, তার পেশাই এটা, অবশ্যই জড়িত আছে। স্যার, নাজিম উদ্দিন ঘটনায় কাউকে পাওয়া যায়নি, তবে তদন্ত চলছে, কে কে তার সাথে জড়িত আছে বেরিয়ে আসবে। উত্তর ফুলবাড়ি, ওয়ার্ড নাম্বার 5, ওখান থেকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। এখন আরো বিভিন্ন প্রসেস চলছে, বাড়ি সার্চের এবং সেগুলো। Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Watwi phai lamao harpek kwchamani bai thanglaisu khlainani bagwi jwngjalo kwlainani nangkha Mandai blockni Baildum amchaini lukurok. Abono twi kuchuk ojamarokno samani yagulo tabuk phano borokni amchaini lama kaham khlaiwi swnamwi rwjakya hwnwi koktwma thumnairokno sai khwnarwkha amchaini lukurok. Tamo somosya sala nongni? Chini somosya hwnkhe to main puila ang media rokno hambai ma rwgwnai phung swkangni. Tarpore chwng sana muchungma hwnkhe chini o para tabuk yango kompokhe chini 35 poribar moto tongo. Hwnkhe mo lama wngma to onek bosor, mane 2010 o lama soling bojakha do, 10-11 o. Hwnkhe bojama pore o jaga kaisa abo lunga agini simino. Hwnkhe chwng abo kok hwnkhe ta agini kokno sana nango. CPM tongphuru hoite chwng CPM sorkar tongphuru hoite oro culvert box rwna bagwi chwng wngkha khaikha. Salaikha, sawi inquiry khaikha, engineer rok phai inquiry khaikha, aphuru bo wngliya. Tarpore tabuk sorkar kwtal phaima pore bo chwng obono sawi inquiry khlai rikha, kunu karjokori wngya. Bai khe hwnkhe obo main hwnkhe tei kisa je o tak CC road wngmani, a CC road Rajendra ni nok jora thanani kok tongmani, Robi Rai nok to, Robi Rai nok bai Rajendra nok jora. Engineer rok phai kwbangma phai inquiry khai thangkha, lama map khai tlangkha, suwi tlangkha. Tengkhe tabuk riphuru hwnkhe ayang twi khe guri tlang hwnjaka a lama. Hwnkhe yang pha phailiya. Tongmani tu, dalai tongmani lama se yango. A lama no chwngno riliya, onyo side o thangkha ta ko. Chwngno khe riya ta. Kintu agi sui map khapi tu phikha. Chwng nugwi tongo map khai tongmani. Mongla chongmani tu, Rajendra chongmani tu hwnwi. Hwnkhe o chini riliya ayang tlang thangkha borok. Chwng sai maya bo. Ghonta kaisa moto thakhe no o lama pura twi kuplung thango. Hwnkhe chwrairok school ni iko gana o school yango prai student kwrwi kwrwi hinphano chwrai tongmano 30 hoite 35 jona borok thang phaila swinani ekdom birat kosto omo. Ang MLA jwngno koyo chini Mandai ni 11 nong Mandai ni MLA jwngno koyo nwng phai kisa naiphaidi naiwi omo kisa o lama kisa sanction khai dari dari khai omo lama swnamna bagwi ang MLA jwngno koyo. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang. Sikkim hasteo berainani thangwi kwmajak Koilashahar amchaini khoroknwi sikla Gangtok to Lachung thangmani lamao 1000 feet kuthugo kwlai thangkha tourist car. Malkhungo tongo khorok 11. A malkhungo Tripura hasteni bo khoroknwi tourist tongmani koktwma, borokni mung Debjyoti Deb tei Sopon Sil Deb. A patimungno twiwi chasalo kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury bai malainani thangkha Debjyoti Debni nukhungni bororok. Tabukswk jora khoroktham borokno naitugwi tikhlaikha police. Aboni bisingo khoroknwini mang kwthwi mankha. Tabuk phano tei khorok sara borokno naitugwi tikhlai manyakho police. শুনলাম এই বিশ্বরূপের কাছ থেকে গতকাল যে একটা গাড়ি সিকিমে, নর্থ সিকিমে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তিস্তাতে পড়ে গেছিল। এতে এই বাড়িরও একটা ছেলে এবং তার বন্ধু, কৈলাসহরেরই, এই দুজনও আছে। তো আমাকে বলার সাথে সাথে আমি, আমার বন্ধু এখানে আছেন, সিকিমের প্রাক্তন সাংসদ, তার সাথে যোগাযোগ করি এবং তিনি আমাকে যে সিকিম গভর্নমেন্ট যে ইয়ে দিয়েছে, ইনফরমেশন শিট, এটা পাঠালো, দেখা গেল যে এই দুজন যুবকও আছেন। তো তারা খোঁজখবর নিচ্ছেন। তো এখন লেটেস্ট খবর জানালো যে এখানে যে কজন লোক ছিলেন গতকাল এই গাড়ির সাথে, গাড়িটা উদ্ধার হয়েছে এবং তিনটা বডি উদ্ধার হয়েছে, তার মধ্যে একজন ডেড, বাকি দুজন মৃত্যুর সাথে পাঞ্জা কষছে। একজন, হ্যাঁ, আর দুজন, এই দুজন যে ডেড, এটা এরা না, এদের নাম নেই, এরা এখনো মিসিং, এদের এখনো পাওয়া যায়নি। তো উদ্ধারকারী দল তারা গতকাল থেকেই ইয়েতে আছে, কিন্তু প্রচণ্ড বৃষ্টি হচ্ছে আর তিস্তা জল বেড়ে গেছে, প্রচণ্ড খরস্রোতা, একটু অসুবিধা হচ্ছে। তো এই অবস্থায় আর কি। এরা বলছে যে এরকম একটা ভালো খবর পেলেই তারা জানাবে। আমরা আশা নিয়ে থাকতে হবে আমাদেরকে, হয়তোবা তারাও জীবিতভাবে গাড়ি থেকে বেরিয়ে ছিটকে গিয়ে কোথাও এই ইয়ের মধ্যে, খাদের মধ্যে দাঁড়িয়ে আছে, এরকম একটা আশা নিয়ে থাকবো আমরা। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyaui nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pha nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর।